Hello guys, today we are going to learn about the future perfect. Okay? Here we have two options, with will or be going to. A diferencia que sucede en el otro, aquí sí que son intercambiables, totalmente, ¿de acuerdo? Entonces, la estructura básica sería subject, will have, plus participle, or subject, be going to, plus participle. We will see in a way. Here we have some examples with affirmative, okay? You will have perfected your English by the time you come back from the US. Habrás perfeccionado tu inglés, habrás perfeccionado, you will have perfected, siempre el have y el participio porque es un tiempo perfecto y el will porque es un tiempo futuro. O be going to, as we put here, be going to have done. O sea, aquí también podría ser intercambiable. You are going to have perfected your English by the time you come back from the US. Okay? Or this example, I will have been in London for 6 months by the time I leave. Habré estado en Londres, ¿vale? I will have been. Habré estado. I will have been. Habré estado en Londres durante 6 meses para cuando me vaya. Will have, da igual que sea el sujeto que sea, and then the verb in participle. Irregular verb, repaso la lista, o regular verb, perfected, started, o aquí en irregular verb, gone, met, bought, comprado, conocido, whatever. ¿Vale? Be going to have, the same. More examples. Ahora con el be going to. The party, o will, porque es intercambiable, is going to have ended, va a haber terminado, by the time you finish work. ¿Okay? Habrá terminado. La fiesta habrá terminado. Or I will o I'm going to, se pone entre paréntesis porque va a dar igual, es intercambiable una o la otra, have eaten before we meet. Habré comido antes de reunirnos. ¿Ok? So be going to or will, pero siempre, si es perfecto, have plus participle. Eso no cambia en el presente, en el pasado, en el futuro, have plus participle. ¿Ok? O si es past perfect, como ya vimos, had plus participle. When to use it? Let's go to the example and you can read later, okay? I have finished my studies before I start my new job. Habré terminado mis estudios antes de comenzar mi nuevo trabajo. Para acciones que ya se han terminado antes de que otra acción de futuro, ¿ok? Y para mostrar que algo va a continuar hasta otra acción en el futuro. For example, Emma, or my mom, or my sister is going to have worked for 50 years by the time she retires. Emma habrá trabajado, is going to have worked, futuro perfecto, is going to have worked, memoriza esa expresión, is going to have worked, esa estructura, o will have worked, habrá trabajado. Siempre hagan el esfuerzo en los participios y en los pasados, ¿eh? Worked, durante 50 años cuando se publique, ¿ok? Is going to have worked, o will have worked. It doesn't matter, both are okay. Y en la negativa, ¿qué sucede? As we always say, se le añade not, ¿dónde? Pues detrás del will o detrás del sujeto en el caso de que vas a usar be going to, ¿ok? Examples, I'm not going to have finished this test by 3 o'clock. Finished. Ok, nada de finish it y cosas raras. Si no es TOD, no se añade otra sílaba. Finished. Ok, no habré acabado este test hasta las 3 en punto. I'm not going to have finished this test by 3 o'clock. Otro ejemplo de negativa. I won't. Aquí hemos querido cambiar, ok, I'm not going to. Y aquí won't. I won't have eaten before we meet. No habré comido antes de reunirnos. Y aquí igual, te lo he puesto con won't o con isn't going to. The party won't have ended, aquí sí que se añade como otra sílaba, ended, porque es de OT, started, ended. By the time you finish work, la fiesta no habrá terminado. Won't have ended. O isn't going to have ended. No habrá terminado. ¿Ok? Cuando termine el trabajo. Take into consideration, will not o be going to, pues se pone el I'm not o she is not going to,
Se niega el auxiliar, and that's it. ¿Okay? ¿Y qué sucede con las interrogativas? Always the same. Interrogative. Structure. Will al principio. Subject, then have y verbo principal como en participio, ¿ok? Third column, ¿ok? Si es irregular, third column. If it's not irregular, just add ed. Simplemente le añades ed and that's it. Will she have learned enough Chinese to communicate before she moves to Beijing? ¿Habrá aprendido ella suficiente chino para comunicarse antes de trasladarse a Pekín? How many countries are you going to have visited? Habrás visitado, going to have visited by the time you turn 50. ¿Cuántos países habrás visitado antes de cumplir los 50? We recapitulate. Will, she, will porque es futuro, she es subject y como es perfecto, have learned. Okay? Will she, will my dad, will my cousin have. Como es will no cambiaría, aunque sea la tercera persona de singular. Learned enough, aprendido lo suficiente, ¿de acuerdo? Siempre participio. Con el have, las formas perfectas, always the same. And where we place the adverb, guys? Always, only, never, ever, still, just, todos in the same place. You will only have learned a few words. Solamente unas pocas palabras habrás aprendido. Si es interrogativa, cambia. Si es afirmativa, entre el will y el have. Si es interrogativa, will you only have learned a few words? Detrás del sujeto y antes de el have. ¿Ok? ¿Qué sucede? Si en vez de usar la forma will, usamos la forma be going to, you are only, se mete entre el verbo to be y el ing el adverb, ¿ok? El adverbio solamente se mete entre el verbo to be, aquí es segunda persona del singular, pero podría ser tercera persona o la que sea. You are only going to have learned a few words. Are you only, y si es la pregunta como hemos visto antes, detrás del sujeto, are you only going to have learned a few words? O sea, watch out. Will only have. Y aquí lo mismo, porque es el be going to, entonces are only going to have. Y aquí en la interrogativa, will detrás del sujeto, como siempre, porque ¿qué pasa? Que el auxiliar siempre en las preguntas va al principio. O detrás del WH questions, aquí hubiera un who, un where o whatever. Will you only have learned a few words? So, practice more, make up, inventa new sentences, and let's do it. Replay it, if it's not clear, replay it again, stop it whenever you want, follow us in Facebook and make an effort, okay? The more you do, the better. Good luck with your English and best wishes. After a while, Crocodile.